Kolose kawhhran hnenih Paul cakuat bung 4 cang 1 ihsin cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Bawi pawl, nan sal pawl kha dik le mawi in zoh uh. Nanmah tla vancungah bawi nan neih ve kha hngilh hlah uh. Zirh awknak. Taimak in thla cam uh. Thla nan cam tikah Pathian hnenih lungawi thu sim phah in thinlung fim tein cam uh. Cuti nan cam tikah Khrih thuthup phuan theinak caan ṭha Pathian hnen ihsin kan ngah theinak dingah kannih hrangah tla thla in camsak ve uh. Atu thawng sungih ka umnak khal hi cuih thu ka phuan ruangah a si. Curuangah Khrih thuthang ka phuan tikah fiang zetin le ka sim ding hrimhrim a simi vekih ka phuan theinak dingah thla in camsak uh. Zumtu a si lomi lakah fimvar tein tlangleng uhla, caan ṭha nan neihmi paoh kha man nei zetin hmang uh. Nan ṭongkam cu ngainuam zet le a mawimi sisehla, mikip ih thusuhmi cu felfai zetih let thei dingah zuam uh. Netabik cibai buknak. Kan duhdawtmi kan unau Taikhikas in ka thuhla hmuahhmuah cu a lo sim ding. Amah cu Bawipa ih hnaṭuannak ah kan hnaṭuanpi a si ih rinsantlak zetmi a si. Curuangah nanmah tha petu dingah le ziang bangtuk in kan umtlandan a si ti a lo simtu dingah nan hnenah ka rak thlah a si. Amah thawn hmunkhat ah Onesimas khal a ra ve. Onesimas cu kan duhdawtmi le kan rinsanmi kan unau nan lakih sungtel a si. Hitawk ih thil a cangmi hmuahhmuah cu anmah in an lo sim ding. Keimah thawn thawng ih a tla vemi Aristarkas in cibai a lo buk. Barnabas tupa Marka khal in cibai a lo buk ve a si. Marka nan hnen a ra thlen le ṭha tein rak cohlang uh ti cu thuthannak nan ngah zo. Justas ti khal ih kawhmi Joshua in cibai a lo buk ve. Hite pathum hi ka hnaṭuanpi Judah mi Khrih zumtu an si ih Pathian ram hrangih ka hnaṭuanpi ih bawmtu bik an si. Epafras in cibai a lo buk. Amah cu nan pawl sungtel a si ih Khrih Jesuh riantu a si. A thinlung taktein nan hrangah thla a cam ringring ih hnget zetin nan din theinak dingah Khristian lamah pitling nan sinak dingah, nan zumnak thu nan theihfiang theinak dingah le a thu famkim ih nan thlun theinak dingah Pathian hnenah a dil ṭheu a si. Harsa zetin nan hrangah siseh, Laodisia le Hierapolis khuami pawl hrangah tla siseh, hna a ṭuannak cu pumpak rori in a theihpitu ka si. Kan duhdawtmi sibawi Luka le Demas khal in cibai an lo buk a si. Laodisia ih a ummi kan unau pawl le Nimfa le a inn ih a khawmmi Khristian pawl khal cibai kan buk a si. In rak simsak uh. Hi cakuat nan siar ṭheh hnuah Laodisia kawhhran khal in rak siar tengteng dingin rak tawlrel uh. Cule Laodisia ih kan unau pawl in kan cakuatmi an lo kuat sin ve ding ih nannih khal in cumi cu rak siar ve uh. Cule Arkhipas kha Bawipa ih hnaṭuan an lo thiahmi cu ṭuansuak tengteng dingin tum aw, tiah rak sim uh. Paul in cibai ka lo buk a si, ti hi keimah kut rori in ka nganmi a si. In ṭemṭawnnak thir cikcin hi hngilh hlah uh. Pathian zaangfahnak nan parah um hram seh. Cathianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.